Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. STC pe met dan sipermarse semenn prosenn enn delwil ki pou vande 75 roupi. Bann negosiasion ankour pou inport dile ek grin sek. Enn masinasion politik pou port atint a gouvernman ek kredibilite Premie Minis dan lemision Télé Plus yer. Pandan konferans de pres MSM azordi finn osi kestionn verasite rapor teknik ki finn prezante pandan lemision. Lansman enn letid National Nutrition 2022 organize par Minister Lasante ki ena pou obzektif amelior kalite servis dan lasante. Lor plan internasional, 169 rich mous dimiel inn detrir dan La Réunion akoz enn parazit. Ziska semenn prosenn, bann Morisien pou kapav aste delwil a 75 roupi lit. Sa delwil la pe vini avek enn sibvansion. Enn anons ki finn fer par Minis Soodesh Callichurn. Li finn osi dir ki bann negosiasion ankour avek plizier pei pou inport dile ek grin sek ki pou osi sibvansione. Nou fer lepwin. Moris pe atann enn kargezon 500 tonn delwil komestib. Antretan, STC ek Minister Proteksion Konsomater inn pran bann dispozision pou fourni delwil a 75 roupi le lit de lasemenn prosenn. An se moman, delwil komestib ant 108 ek 129 roupi le lit dan bann sipermarse. Sa desizion la pe intervenir pou soulaz bann konsomater. Nou travay avek la STC pou pas komann avek bann pei ami pou kapav gagn delwil a enn pri redwi. Ena enn consignment pou rantre tre biento. Sa, li konsern 500 tonn. Seki nou finn fer antretan pou soulaz lapopilasion, se nou finn lans enn tender lokalman, nou finn gagn enn pri korek. Delwil apartir lasemenn prosenn, delwil Smash, ki komersialize par STC, pou vande a 75 roupi. Nou pa pe aret la, nou pe get bann lezot prodwi osi, par exanp, bann grin sek, osi dile. Nou fini rant an kontak avek bann supplier aletranze. Nou pe travay lor bann spesifikasion parski kanmem, nou bizin enn sours bann prodwi ki nou pe gagne, li match the Mauritian standard pou nou pa gagn problem. Nou pe fer an sort a seki nou pas komann de bann lezot komodite kot nou kapav, nou STC, vann sa a enn pri pli mwins ki bann lezot prodwi de la mem kalite, mem mark ki pe vande. Bann negosiasion ankour avek lezot pei pou laprovizionnman an le ek an grin sek ki pou egalman sibvansione. Bidze 2022 ek 2023 ti prevwar 500 milion roupi dalokasion a la STC pou laprovizionnman de sa bann prodwi esansiel la a enn to sibvansione. Yer, Larisi ek Ikrenn finn sign enn akor ki pou permet export bann sereal ikrenienn dan lepor Lamer Nwar. Sa akor la konsern 20 milion tonn dible ek sa pou soulaz bann marse mondial ki pe sibir enn kriz alimanter kouma Lafrik. Dan Istanboul, Ikrenn ek Larisi finn sign enn akor pou export bann sereal ikrenien ki finn bloke dan por de Lamer Nwar par lager. Enn lager ki finn destabiliz bann marse alimanter dan lemond. 20 milion tonn dible finn bloke an Ikrenn, ki reprezant 1% konsomasion mondial. Sa blokaz la pe menas lemond ek sirtou Lafrik de enn kriz alimanter. Kat delegasion finn retrouv zot an prezans sekreter zeneral Nasion Zini Antonio Guterres, prezidan Tirk, bann minis Tirk ek Ris de ladefans ek minis ikrenien de zinfrastriktir. This is an agreement for the world. Sa lakor la pou lemond, li pou amenn enn soulazman pou bann pei an vwa devlopman, e ki zot deza obor lafait, kot bann pep vilnerab, zot obor lafaminn. Ek sa pou asterla stabiliz pri nouritir ki ti deza enn nivo rekor avan lager. Enn vre kosmar pou bann pei an vwa de devlopman. Sa lakor la pou permet soulaz bann pei ki depann lor marse Ris ek Ikrenien dan lemond, ki reprezant zis zot de tousel 30% komers mondial dan dible. Lakor la finn signe pou 4 mwa. Patron l'ONU finn remersie Larisi ek Likrenn ki finn sirmont zot diverzans pou fer plas a enn inisiativ dan servis lemond. Dapre Program Alimanter Mondial, 47 milion dimoun anplis finn expoze a enn fin depi lager. Minis Deepak Balgobin finn kestionn verasite memo ki finn prezante kouma enn rapor teknik pandan lemision lor Télé Plus yer. Li ti pe intervenir pandan konferans de pres MSM azordi. Li finn osi poz lakestion si difizion bann zimaz enn batiman ki sou ot sirveyans li enn akt ilegal ou pa. Kes Sherry Singh finn dominn konferans de pres MSM zordi dan Sun Trust. Minis Deepak Balgobin finn dabor kalifie emision lor Télé Plus yer kouma enn move sinema ki ti ena lobzektif fer lodians. Evokan bann zimaz kamera CCTV ki finn difize, li pe interoz li lor zot provenans. Se pa tou dimoun ki travay dan telekom ki vini, ki kapav tir enn footage lor enn sistem de sekirite dan enn organizasion. Lansien CEO ena akse, lansien CTO ena akse. Zordi nou vinn trouve lor plato pe finn fer krwar ki pa kone kot inn sorti, inn gagn kamera CCTV, pe montre lapopilasion, e nou trouv Misie Sherry Singh, li etone pou dir ki, ah, zot inn resi gagn bann footage kamera. Mo poz lakestion si se pa enn konplo. Deepak Balgobin finn toutfwa demande si difizion bann zimaz enn infrastriktir ki sou ot sirveyans pa konstitie enn lakt ilegal. Li finn interoz li osi lor bann rezon ki finn pous ansien CEO Mauritius Telecom refiz akse a stasion Baie Jacotet avan ki li revinn lor so desizion. Eski bann exper indien ti pou al dekouver bann zafer? Eski finn ena bann lezot akse par laport par deryer, backdoor access, ki finn done san ki personn kone, a bann pros, a bann konpagni ki pros avek lansien CEO, pou fer ninport ki zafer? Nou trouve ki ou pa dakor, ou refize, ou refize, ou refize, selman dernie ler ou dir, "Be, mo gagn presion, mo bizin donn akse." Me kifer sa moman la mem, ou pa dir, "Mo pa kapav fer sa, mo pe demisione, mo pe ale"? Se bann kestion ki nou bizin poze. An se ki konsern dokiman 12 Ziyet ki finn prezante kouma enn rapor teknik ex-Chief Technical Officer Mauritius Telecom pandan emision yer, Deepak Balgobin finn interoz li lor verasite sa memo intern la. Nou bizin poz kestion CTO. Eski twa, Misie Goodoy, to'nn gagn presion avek to bann kamarad, to bann fami pou fer sa let la? Mo pa apel sa enn rapor teknik, mwa, hein, antouka. Parski enn rapor teknik, se ena bann eleman teknik. E ki nou finn trouve, pena okenn eleman teknik dan sa rapor la. Pe vinn dir ou ki finn pase. Eski ena bann lien de parante ant lansien CTO e lansien CEO? Parski kan nou get lalet de demision, nou trouv bann mo ki pe servi preske similer a lalet de demision de lansien CEO. Pe koz values, pe koz pou lintere di pei. Be, kan to ti ekrir to let le 2 Ziyet, to ti dir pena nanye, absoliman nanye. Kan to'nn sign lalet, be kot to values ti ete lerla? Minis Balgobin finn osi koz lor volim bann done ki tranzit dan Baie Jacotet. Lor sa kab ki pe dir ena trafik ki pase. Ou kone ki volim trafik pase? Nou pa pe koz enn ti zafer la, nou pe koz par terabyte. Nou pe koz par petabyte. Mem pa megabyte, kilobyte. Ki vedir pwa ki sa trafik pase la. E ou vinn dir ki li'nn met enn computer konekte pou pran 2 minit lor sa imans trafik ki pase la, me computer mem ti fini eklate. E sa, enn computer, de computer, 10 computer, pa pou kapav gard bann done. Ou bizin enn data center mem pou kapav capture sa kantite linformasion la. Me selman li pa vinn dir, me ki done finn pran? Nek pe vinn dir, inn met enn kab, inn pran 2 minit done, inn ale. Me ki done? Kifer zot pa vinn dir? Deepak Balgobin dir ki gouvernman pena nanye pou kasiet, akoz samem ti ena prezans responsab Counter Terrorism Unit pandan sa deplasman la. Enn masinasion politik pou port atint a gouvernman ek kredibilite Premie Minis, se an sa term la ki Minis Bobby Hurreeram inn kalifie lemision lor Télé Plus yer. Selon Bobby Hurreeram, se enn konplo ek li estime ki responsabilite direkter linformasion Radio Plus angaze. Minis Bobby Hurreeram finn denons enn konplo ek finn demande kouma bann dokiman finn aparet dan enn emision, alors ki pa finn ena nanye ki'nn prezante kan ti ena interogatwar dan CCID. Yer, ki ou trouve? Enn bout papie ki pa mem signe, pe apel sa enn rapor teknik. E la, mo bizin denons sa konplo. Radio Plus, Nawaz Noorbux personelman so responsabilite angaze. Kan laverite pou sorti, e mo koz avek lepep zordi ki pe get nou, sa lepep ki'nn elir nou dan pouvwar. E mwa, mo pran mo responsabilite vizavi zot, bann kamarad, zordi. Ou rapel sak enn mo ki Nawaz Noorbux inn dir yer pandan so lemision. Parski pa pou kapav dedwane apre. Kan laverite pou eklate, fode pa vinn kasiet, "A, mwa, mo'nn fer zis mo travay zournalis." Parski yer, inn depas enn palie yer. Ou gagn drwa pa dakor ek enn gouvernman, ou gagn drwa pa dakor ek enn premie minis. Me ena sertenn limit, ou napa gagn drwa met repitasion enn pei an danze. Mwa, mo apel sa klerman enn konplo. Sherry Singh, Nawaz Noorbux, Bruno Laurette. Pou sey destabiliz nou pei. Par ayer, Minis Hurreeram finn kritik lopozision ki li dir an pann bann argiman. Mo tann kamarad Shakeel Mohamed, mardi, dan parlman, konferans de pres apre, mo'nn retann li lor bann media apre, pe dir, "Nou ena rapor. Swa demisione, nou ena rapor." E ou la, vou zot? Kisannla ki isi krwar Shakeel Mohamed ena enn rapor? Li pran rapor la, li pou garde, li pou zis menase. Si ena rapor, vini papa. Me enn rapor an bonne et due forme. Alor, zordi, enn lopozision ki an pann dargiman, enn lopozision ki pa pe akrose, enn lopozision ki apart palab, koki vid, pena nanye. Lot kote, enn Pravind Jugnauth ki avek bilan ki pe ale an 2024, mo pena okenn dout, il sera le Premier ministre avek enn bilan inpresionan ki zame napa finn ena. Dapre Bobby Hurreeram, popilasion pou ziz bann antipatriot an tan e lie. Li dir ki sa kes la, se enn masinasion politik. Li kler, tousala, se enn gro masinasion politik pou se, premierman, zet labou lor gouvernman, esey port atint a la kredibilite de nou Premie Minis. Tou dimoun konn so drwatir, ke se enn, kouma nou dir, no nonsense guy. Minis Hurreeram rapel ki ena enn lanket lapolis ki finn demare apre depozision Premie Minis. Laswit sa zournal la apre enn poz pib. Letid National Nutrition 2022, organize par Minister Lasante an kolaborasion avek bann institision internasional finn lanse zordi ziska 10 out lor 16 diferan sit atraver pei. Lansman la inn fer dan kolez Sir Lekhraj Teeluck dan Flacq. Bann eleman dan sa letid la pou permet evalie konsomasion alimanter pou kapav tret bann problem lie a lasante. 10 an apre dernie letid lor nitrision, Minister Lasante finn lans sa samdi la letid 2022 pou determinn bann abitid alimanter bann Morisien. Personel ki pe kolekte bann done lor tansion arteriel, esantiyon disan, pwa, tour de tay ek likou de lapopilasion finn bien forme. Bann obzektif de sa letid se pou etidie bann abitid konsomasion alimanter ek evalie leta nitrisionel popilasion anvi tret bann problem lasante lie a lalimantasion ek nitrision ek osi bann maladi non transmisib dan pei. Sa pe ed a evalie linsidans malnitrision ek so bann fakter kot bann Morisien, an partikilie apre pandemi COVID-19. Sa survey la, nou pe fer li an kolaborasion avek Monash University Australia, Helsinki University Finland, Imperial College UK. Le main objectif pou sa survey la, pou se analiz fason manze bann Morisien e osi detekte bann mankman de kelke vitaminn e sel minero. E osi, nou get prevalans kote obezite, kote anemi, diabet so prevalans, e osi pe anvi gete bann manze ki ena connected with maladi non transmisib. Minis Kailesh Jagutpal ti prosed a lansman sa letid la pandan lasemenn dan Info Hall dan Port-Louis. Lanket pe ed egalman pou fourni bann linformasion presiez ki pou ranfors bann servis nitrision, bann plan daksion ek exekision bann program. 16 lokalite konserne, zot bann zone zeografik bien delimite, dan nef distrik Moris, tay popilasion dan bann rezion irbenn ek riral finn konsidere pandan sa lexersis la. Bann lapli liver inn benefik pou nou bann rezervwar ek nap freatik dan pei. Yer, to ranplisaz set rezervwar ti a 95,1%. Plis detay dan sa reportaz la. Tou le set rezervwar dan Moris ansam, zot inn ranpli a 95,1%. Enn nivo delo konfortab ki atribie an parti a bann lapli intermitan pandan liver. Midlands, Mare aux Vacoas ek Piton du Milieu, zot finn ranpli a omwin 99%. Mare Longue, li 97,7%, alor ki La Nicolière, li finn ranpli a 94,5%. Konsernan bann rezervwar Bagatelle Dam ek La Ferme, zot ena enn nivo ranplisaz 76 ek 53,4% respektivman. Sa nivo delo la pou ede pandan sezon lasesres ki gagne normalman an septam, selon bann otorite. Lapli an iver, se bann lapli tipe intermitan. Nou pa gagn bann lapli osi intans kom an ete, kom lemwa de fin desam a avril. Seki arive, se sa lapli liver la, egalman inportan pou nou bann rezervwar, pou nou gard le nivo, pou nou kapav travers bann sezon sek. Tou nou bann rezervwar, le stokaz total, li reprezant apepre 95,1% de so maximum. An se ki sazi de bann nap freatik, dan sezon lapli, nou bann nap freatik, zot nivo li monte. Tou nou bann nivo dan nou bann nap freatik, zot odesi de lamwayenn. A note ki 15 premie zour pandan sa mwa la, bann lapli ki finn anrezistre, zot ti lezerman pli boukou ki lamwayenn. Lor plan internasional, dan La Réunion, enn parazit dan koloni mous dimiel pe fer ravaz dan bann rich. Wit fwaye inn dekouver dan Saint-Philippe, enn dan Saint-Pierre ek enn lot dan Saint-Joseph. Ototal, 169 rich finn detrir. Anou get nouvel letan, aswar ek demin gramatin pou ena lapli dan lest, sid ek lor bann oter. Pandan lazourne, letan pou mi kouver, soley pe leve demin 6h43 ek li pou al dormi 17h49. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.